Uyku, her insanın zihinsel ve fiziksel sağlığı için dinlenmesi ve yenilenmesi amacıyla her gün yaşaması gereken biyolojik bir süreç. Bazı insanlar uyku esnasında fark etmeseler de horlama rahatsızlığıyla karşı karşıya kalıyor. Kimi yorgunluktan, kimi ise kronikleşen bir rahatsızlıktan dolayı zorluk yaşıyor. Yorgun bir günün ardından keyifli bir uyku geçirmek isteyenlerin baş belası horlama rahatsızlığı, önlem alınmadığı takdirde tüm yaşantıyı etkileyebiliyor. Horlama rahatsızlığım var sanırım. Tabii ben horladığımı duyamıyorum ama hep horladığımı söylüyorlar ve inandırıcı olamıyorlar. Beslenme tarzının değişmesi, hareketsiz yaşam gibi etkenlerden dolayı toplumda görülme sıklığı artan horlama uyku düzeninin bozulmasına neden olabiliyor. Tıbben bir cevabı olması lazım. Ne bileyim, burnunda et olabilir, psikolojik rahatsız olabilir veya çok yorgun olabilir. Ama devamlı horluyorsa demek ki burnunda bir sıkıntı var. Gidecek o kemiği aldıracak o şeyi. Horlama uyku sırasında gerektiği gibi nefes alınmadığından ciddi sorunlara yol açabiliyor. Aslında çevremden çok kötü bir tepki almıyorum. Ben burun ameliyatı da oldum bu horlama yüzünden. Ama tekrar geri geldi. Tabii rahatsız ediyor ama boşanmak için bir sebep olarak görmüyorum zaten bunu ben. Uzmanlara göre horlama rahatsızlığı evlilikleri bile bitirebilecek bir neden olarak görülüyor. Bence bitirebilir, bilmiyorum, evli değilim ama yani çok rahatsız olan, böyle uykusu hafif olan biri için, yanında sürekli çok horlayan biri sinir krizi geçirtebilir yani insana. Sadece tek nedeni olmasa bile o sabır taşı çatlar diye düşünüyorum. Bitirebilir, tedavisi de var. Kimse tedavi olmalı bence.